Ǧǧet kan. Azul. Ɛeslama-nwen. Lɛeslama. Allah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Bilal, Bilal si Varsovie, si tmurt n Ǧiran. Ah oui, lɛeslama-k a Bilal. Ça va? Labas, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek twalaḍ le match? Walaɣ timlilit, ma tecfiḍ melmi kan, nniɣ-ak timlilit ad tili tewɛer aṭas. Oui. Nniɣ-ak akken arbaḥ-nni, netta d tarbaɛt n Paradou, ur ilaq ara ad ikellex. Oui, oui. Taggara ayen i d-nniɣ yakk yeffeɣ-d tidet, ha? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak belli meḥsub annect-nni yakk d ahebbar tella, ur ilaq ara, ilaq ara nniɣ ara beɛda belli, ha? C'est de la poudre aux yeux. Aql-aɣ, oui, oui. Mazal abrid iḍul, mazal abrid iḍul, nwala akken aṭas n lɣelṭat i nexdem ass-agi hana, oui, oui. Tamḥaddit, iswi-nni amezwaru, ad twehmeḍ amek yeɛni amyurar amenṭag-nni n CSC iɛedda, ad s-tiniḍ d aḥewwes i la yettḥewwis. D ṣṣeḥ. Ad twehmeḍ yak, d lewham. Même wis sin, même wis sin, c'est la même chose. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ass-agi hana mačči kan d abeqqa i ɣ-d-fkan si terbaɛt n CSC, nuɣ yiwet n temxixt, yeɛni taqerḥant akken i ilaq lḥal. Zemreɣ ad t-id-iniɣ, d arkel, d arkel i ɣ-fkan. D arkel i ɣ-reklen. Voilà. U yerna s 10 imuraren, u yerna yeffeɣ-asen yiwen s lkarṭa tazeggaɣt. U akken i d nutni i d-yewwin, i d-yernan iswiyen. Ruḥ fhem-itt. Yeɛni tura nekkni, tzemreḍ ad d-tiniḍ ass-agi hana amefray ur d-nenna fell-as, ur yexdem ara lɣelṭat am di temlilit-nni n Lmuludiya, lVAR ass-agi iwala-tt akken i ilaq lḥal. Yeɛni, tzemreḍ ad d-tiniḍ llum ḥala f terbaɛt n la JSK. Oui. Winna tasleɣmay Mass Ben Cixa, nekkini ur fehmeɣ ara ar ass-a n wass-a amek i la yesselḥay tarbaɛt. Oui. Ur fehmeɣ ara nekkini amek yiwen am Ouattara mazal ad t-id-isekcam, nwala belli ṣṣaḥ-as-d yiwet n tegnit, yeffeɣ-d udem ɣer wudem, ur ẓriɣ ara nekkini amek i la yettraṭi, yettraṭi. Akken i s-neqqar, akken i s-neqqar nekkni s teqbaylit, yettmuttus dinna, almi t-id-iwweḍ amḥaddi, iwweḍ-as-d, ikkes-as ddabex seg uḍar-is, amḥaddi n terbaɛt n CSC. Oui. Llan kra daɣen di temḥaddit, kif kif, nwala ass-agi nat aṭas n lɣelṭat. Nekkini ɣur ɣur-i, bon, yella amek i s-qqaren, cwiṭ seg usleɣmay. Oui. Yella daɣen, bon, imyuraren-agi daɣen, ad awdeɣ ad tt-id-iniɣ, d wid akken i k-llan i k-qqaren, daymen i k-qqaren, awit-aɣ-d, awit-aɣ-d les grands joueurs-agi, awit-aɣ-d. Nekkini ad sen-iniɣ a weddi, les grands joueurs-agi hana ulac-iten. Oui. Berkat-aɣ, meḥsub tirga-agi hana. Meḥsub ilaq ad nuɣal ɣer, ilaq ad nuɣal ɣer tidet, ilaq ad nuɣal, ilaq ad nsers iḍarren-nneɣ di lqaɛa, ad meḥsub, xaṭer icebba Rebbi les supporters, aṭas meḥsub i iḍemɛen, kada, kada. Oui. Voilà. Nekkni tura, la politique-agi hana de recrutement, meḥsub tous azimuts, ad d-nettawi kan, ad d-nettawi les joueurs, juste pour les ramener. Absolument. Ça va pas nous mener à grand chose. Voilà. Oui. Il faut travailler. Et s'il y a un moyen de, plutôt que de ramener des joueurs à droite et à gauche, de faire monter des jeunes, ad nessali ilmeẓyen. Oui. Et surtout leur donner la chance de jouer. Nekkini ar ass-a n wass-a daɣen ur fhimeɣ ara ayɣer Berkan, à chaque fois, il ne joue jamais titulaire. Kif kif daɣen Malki, Nat Axrib, pas un seul match, ils n'ont jamais été convoqués. Absolument. Je comprends pas, nekkini ur fhimeɣ ara ayɣer. Et puis daɣen, le gardien, il ne faut surtout pas l'accabler, winnat Ben Rabah, il n'y est pour rien. Les trois buts, ur sɛiɣ d acu i yezmer ad yexdem. Oui. Donc voilà, nekkini, c'est-à-dire, mon message, surtout les supporters, Oui. Qqimet, yeɛni, deffir tarbaɛt n la JSK. Akken i d-tenniḍ keččini, awal tenniḍ-t-id, wagi d ddabex uḍar kan. Absolument. Ur tenger ara ddunit, voilà. Bon, absolument. Même si la déception, bien sûr, on est très déçu. Mais voilà, il faut continuer à se comporter de façon, yeɛni, irréprochable. Il faut être fair play. Ce n'est que comme ça que, meḥsub, qu'on va, voilà, qu'on va aider l'équipe à Ara d-tuɣal, ara d-tuɣal l'équipe. Absolument. Ilaq ara sexṣer, ilaq ara sexṣer, ilaq ara nnas, il faut applaudir l'équipe visiteuse. C'est, hana, y a rien à dire. Bref, ḥna akkenni meḥsub, sportivement parlant, uli d-nenna. Et puis, bon, nekkni, mazal abrid iḍul, ilaq ad nexdem, ilaq ad nexdem, voilà. D awal lɛali. Zemreɣ ad d-iniɣ. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Bilal. Merci beaucoup. Ad fkeɣ awal i les supporters nniḍen. Ṣaḥitu. Yerḥem waldik. Merci beaucoup. Aya, bonne soirée. Bonne soirée. Ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥitu. Ɛla xir. Tanemmirt, tanemmirt i Bilal i ɣ-d-issawlen i tama n